Динебез һаулыгыбызга хак караш тәрбияләй, игътибарлы булырга өндәй. Физик торышына һәм аңына насар тәэсир иткән матдәләрне мөселман кешеһенә куллану тыела. Шуларның береһе хәмер, ягъни алкоголь. Ундай исемлек кешенең акылын томалай. Шәхесте шуннан инде гаиләһен емерә, куркыныс гынахтарга этәрә. Иң аянысы Аллаһты, гыйбадәтте оныттыра. Алкоголь безне Раббынан ерагайтырга тырышкан иблистең коралы. Спиртлы исемлектәр кулланып, без кешелектең төп дошманы шайтанды куандырып кына калмай, уга безгә карата кылган яманлыкка ирек биреп, яман гамәлдәребезне ишәйтәбез. Аллаһ хаклаһын. Иманлы кеше үзе тыелып кына калмай, җәмгыятьтә лә аек тормыш өчен көрәшә. Республикабызда 2010 елдан эшләп килгән Аек авыл проектының тормышка ашыруда ярдәм итүчеләр арасында тапшыруыбызның җитәкчесе Мурат Нәҗип улы Лукманов һәм профессор Гүзәл Булат кызы Уилданова. Ошо тапшыруды карап утырган кешеләр акланмаһалар ине. Ярай, әдгенә баһала искәндән нимә була? Мин эскесе түгел дә инде дип. Шуңа күрә интеллигент кеше, укытучы кеше байрамда рюмка күтәрә икән, уга бит укусы карап тора. Ул бит урамда ягылып яткан эскесе, мин уга охшарга теләмәйм. Менә мин ошо укытучы агайга охшарга теләйм, культуралыгына рәвештә аракы эсергә теләйм дип шайтып уйлай бит инде үзенсә. Ә культуралыгына бер өс тамсы килеп инде икән, бүттең, всё, уже өс тамсыга шайтанга юл асылды. Бу Аек авыл проекты ул гомумән җәмгыятьтә общественное мнение тудырып, шул халыктың теге квинтэссенция дип әйтәйек. Шо егетләр все хватит уже. Хугыштан һуң был илде хугышман еңеп булмагас, без уны хәзер азгынлыкман, тәмәккемнән, аракымнан җиңәйек дигән идеология хугыш асылган бит. Без уны яңа гына белеп калдык. Шуннан адак мин белеп калгас, ыста, был бит аракы, ул бит ябай ризыкта түгел. Ул бит корал. Хугыш бара, асык хугыш бара. Тимәк без хугышта еңелеп йөрибез дип һаң. Шуны аңларга кирәк. Был вообще ризык та түгел. Ул корал, ул кешенең мәйеһен, кешенең гаиләһен, кешенең мөнәсәбәтләрен боза торган корал. Шуны аңланыйк, бөтәбез айны ясакбыз. Искән кешегә нәмәләр аңлату кыен бит инде. Безнең бик күп дәлилләребез булыр ине. Бик күп гаиләләр турында әйтә алабыз. Шуннан һуң Коръәндан китерә алабыз, динебездән, сөннәттән, шуннан һуң шундый яхшы тәэсир итә торган мисалдар бар бит инде. Уларны әле кабул итәргә әзер кешегә әйтеп була. Менә урамда йөргән эскелекте хуп күргән кеше уларны ишетмәй дә һиннән көлә генә. Шуңа күрә бүген ошо проект ул теге гаскәр белән яулап алу. Без танктар, самолетлар белән барып басып ошо ниде йемерү дигән һәмәк. Һәм кешенең табигатында бар. Ул берәй сәбәп эзләй башлай. Менә бу Аек авыл. Аек авыл дигән була, аны кеше барыбер эсе биреп битте. Шуннан һуң ошо ниде тапкас, күңелендә тынычлык алып, куанып, рәхәтләнеп теге злорадство итеп әйтеп була инде. Башкача китерһәк, шулай әйтеп тынычланып куя бит инде. Анда сәбәп эзләй башлаган күп табырга мөмкин. Менә Аек авыл дип әйткән булдылар, үзләре магазинда аракы һаталар, тегел әйтәләр, булай әйтәләр. Менә Аек авыл дип берәү йөри, үзе шунда кунак үткәрә өендә. Шулай сәбәп эзләй башлаган, сәбәпне табып була, балагына түгел күп. Без аның икенче ягына карадык. Без бүген ошо мәлдән файдаланып, бүтән көчләребезне юнәлтергә тиешбез. Бер сәбәпкә карамаенча. Һәм еңеп сара кирәк. Кайһы бер табиптар дип әйтәйгәндә, улар әдрәк кенә бу хала һаулык өчен шарап эсергә була дип шулай дип әйтәләр кайһылар. Миңә шул таныштарым әйткәне бар инде. Табиптар әйтергә ярата шундай. Әйе, янә сосуттарды тадарта шулай була дип. Һуңнан ул табиптарга шундай җавап әйтернем. Федор Углов дигән табиб булган бит, хирург, 3 яшендә тикле операциялар яһаган хирург. Уның китаптары бар, ошо эскелек буенча, аяклык буенча, һәм ошо Ждановтың китаптары күп кенә бит инде. Улар әйтәләр бөтәһелә. Ошо өлкәлә именно аяклыкка өндәү өлкәһендә нык каршы көстәр, нык көчле, зур көстәр кулланыла. Ошо тәмәке, шарап индустрияһы ул нык зур аксалы индустрия дип әйтәйек инде. Менә һәр бер мөҗтә
ақлы қыҙыллы магазиндар деп әйтәйек инде. Ул ныҡ көслө индустрия. Әммә ләкин көслө индустрия ниндәй генә булһа, киноға, рекламаға килеп инә. Әммә ләкин улар беҙҙе берһелә йығып, һалып, ауыҙыбыҙға ҡойоп, көсләп ҡулыбыҙҙы бәйләп ҡоймайҙар бит һуң. Ипләп кенә, матур ғына итеп, бына бөтәһе лә шулай тип кенә. Шуға күрә беҙ баяғы һөйләшеүҙе дауам итеп, Морат ағайҙың һүҙенә ҡеүәт, һәр бер кеше үҙенән башлаһа, мин бит әсәй, мин бит апай, миңә ҡарап ҡусты туғандарым тәрбиәләнә, мин бит уҡытыусы, оят бит ҡына һуң. Шулай итеп ҡына кеше үҙенән башланды, нәфсеһе иң ҙур дошманы менән көрәште. И артабан шул көрәште еңеп сыҡҡандан һуң кешенең йөрәгенән сыҡҡан һүҙҙәр йөрәгенә барып етә. Аллаһтан бер туҡтауһыҙ ғәфү һораған кешенән тәүбә итеүеңә нимә сәбәпсе булды тип ҡыҙыҡһынғандар. Ул былай тип яуап биргән: Элгәре мин ҡот осҡос шөғөл, ҡәбер ҡаҙып, кәфен, мәйеттәрҙең биҙәүестәрен урлау менән булыштым. Бер ваҡыт мин ҡибланан боролоп ятҡан мәйеттәргә юлыға башланым. Улар тураһында туғандарынан һорашҡас, мәрхүмдәрҙең иҫерткес эсемлектәр эсеп, ошо ҡылығына тәүбә ҡылмай, үлеп киткәндәрен белеп ҡалдым. Ошо проект тураһында һүҙ алып барғанда, мына әле Гүзәл дәғүәт мәсьәләһенә лә инеп китте. Дәғүәт ул нигеҙендә тора. Бөгөн беҙҙең ошо проекттың бер нәйе, әле етешһеҙлеге, әле беҙ ошоға тотонмаған әйберебеҙ, ә ул төп ҡорал ике көстө бергә ҡушмау. Беҙҙең дин әһелдәре был әйбергә нисектер битарафараҡ ҡараған һымаҡ. Шулай уҡ төп ойоштороусылар тип әйтәйек, әлегә дәүләт битендә төп көстө шулай ҡулланмауҙары, дин әһелдәрен файҙаланмауҙары. Яки файҙаланмау тигәндә улар ҡаршылыҡ тудырмай бит инде. Шуны тағы ла нисектер сәбәптәр табып тартмауҙары. Бында инде беҙҙең дин әһелдәре дигәнебеҙ, беҙ үҙебеҙ алдан уҡ йүгереп барырға тейешбеҙ, ләкин беҙ һаман бармағанбыҙ бит. Был ике яҡҡа бик ныҡ ҡағыла. Шул икеһен бергә ҡушҡанда ғына һөҙөмтә ҙур буласаҡ. Нейҙәр, бая шулай уҡ әйттек бит инде, сәбәп эҙләүселәр күп. Ни өсөн ошо магазинда араҡы нитә тип, шулай уҡ дәүләт яғынан да күп етди көстәр тора тип әйттек бит инде. Шунда уҡ ошо хәрәкәт башланыу менән, шул әҙәк кенә ҡурҡыныс килеү менән һөжүм башлана. Ысынлап тороп теге был хәрәкәтте ҡайҙалыр бер әбейҙең самогон һатмауына ҡаршы көрәш итергә тырышалар. Дөйөм ошо нигеҙенән ошо юҡҡа сығарыу планын үҙгәртергә. Был шулай. Беҙгә хәҙер ана шул дин әһелдәре менән айырым һәр бер аҙымды, бына һеҙ әле беренсе этап, икенсе этап дигән нейҙе, шулай уҡ дәғүәт менән һәр бер аҙымды үҙебеҙгә бурыстарыбыҙҙы асыҡлап алырға ла, һәр бер ауылда, хатта иғлан ителмәгән ауылда ла ошо эштәрҙе башларға кәрәк. Бөгөн башламаһаҡ, беҙ аҙаҡтан үкенәсәкбеҙ. Дин ҡағиҙәләре буйынса йәшәргә тырышҡан кеше менән була торған хәл, беҙҙе һәм һеҙҙе күршеләр, йә туғандар эске булған хәрәм, хәмер һәм араҡы булған мәжлескә саҡыра. Һәм ошо саҡта беҙ үҙебеҙҙе нисек тоторға тейешбеҙ, баш тартырғамы, әллә яңылыштан килеп эләкһәк, кире боролоп сығып китергәме ошондай урындан? Ни кәңәш итерһегеҙ? Ул төрлө осраҡтар була. Дөйөм әйткәндә, дин әһеленә иманлы кешегә ундай табынға барыу тыйылды. Был бер. Ләкин төрлө осраҡтар була дигәнем, мин асыҡлайым килә. Иң тәүҙә әле минең исемем сыҡмаҫ борон, бәлки миңә ышаныс булмаҫ борон, ул миңә ошо яғы дөртине. Хәҙер әйтәйек, туғандарым араһына ҡайтып еттемме, дуҫтарым янына барып еттемме, минең булыуым уларға икенсе төрлө тәьҫир яһай. Мин булмаһам, унда араҡы эсеп ултырырға мөмкиндәр, мин килеп инһәм, унда үҙенә-үҙе шым ғына ул нәмәләр юҡҡа сыға башлай. Шуға күрә ҡайһы яҡтан сығып ҡараһаң бит инде. Әгәр һинең барып инеүең бер нәмә лә үҙгәртмәй икән, ул ваҡытта һинең булыуың кәрәкмәй анда. Әгәр һинең булыуың ыңғайға тәьҫир итә икән, ул ваҡытта һинең булыуың тейешле була. Был проблема, бөтә йәмғиәттең проблемаһы булһа ла, ситтән күҙәтеп тороусыға еңелерәк, шул уҡ эскән кеше һинең ғаиләңдә булһа, туғаның йәки иптәшең был һаҙлыҡҡа батып барһа, нишләргә, ниндәй һүҙҙәр табырға, үҙебеҙҙе нисек тоторға тейешбеҙ? Кешеләрҙең йөрәгенең хәле бер-береһенә бирелә. Мына теге
химиялы сообщающий сосуд һымак. Безнең йөрәгебезнең хәле, без ул кешене нык яратты нихәк, безнең хәлебез Аллаһ Тәгаләне яратһак, безнең теге ошо тулдыла мөхәббәт һөю Аллаһ Тәгалә уга күсә башлай. Шуңа күрә без көн-төн илап тәүбә кылып, бүтән булган ошо истигъфар зикрләрне үтәгәндән һуң ул шундый кеше эргәңдә булуы ул бит зур һынау. Ул бит зур һынау. Ул берәү дә унан не застрахован. Шуңа күрә ундай осракта нык батыр булырга кирәк, нык көчле булырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә генә кешенең йөрәген пәрдә һала һәм ул гына аса. Һәм ошо хәлде димәк тудырган икән, димәк унан гына ярдәм һорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирде дип. Ничек итеп ошо юлдан котылырга, ошо афаттан котылырга дигән төрле адымдары бар. Бер осракта ошо адым яхшырак тәэсир итәсәк, икенчесе кешене карап яки осрауына карап, ошо алым яхшырак тәэсир итәсәк, шуңа күрә ул әйберләр өйрәнелә һәм тагы да әле өйрәнеләсәк, ул әйберләр бар. Менә шуны кәрәкле табып, ошо зур юнәлештә, ошо бүгенге ошо эштә без дәррәү кушылуыбыз кирәк. Безгә инде ул киләләр, менә улым эсә башланы, эседән туктамай, нәмә эшләйм дип, еңел генә итеп котылу кешенең табигатында шулай ук. Еңел генә итеп, менә дуга кылыгыз да, әйдә котылайык әле дип. Һин әле үзең нәмә менән әйтә алаһың? Теге жертва итә алаһың. Үзең менә нәмә эшләргә, ошо төпкөл бер авылда яшәп атаһың. Шул бүтән әйбереңде хатып, бұл искән кешеләр араһынан исмәгән кешеләрне күсәргә кәңәш итһәң, ул кешеләр әйтә, юк ди. Бер нәмәһен дә бирмәйсә генә, бүтән менә алырга дигән әйбер эшләмәй ул. Әгәр шундый вакытка китереп иткергән икән, һиңә хатта ошо улыңды эскелектән коткару өчен бүтән мәңдә хатып кына түгел, калдырып, касып китергә туры килһә, һин китергә тишең. Шуга монда теге шул нигә әдер була кирәк. Тырышлык халарга. Көс халарга. Тик шуннан соң гына киләсәк. Сетрекле теманың аҙағында тағы ла бер хәдис. Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә үз кешенең намаҙын һәм яҡшы ғәмәлдәрен ҡабул итмәҫ. Хужаһынан ҡасҡан ҡолдоң кире хужаһына әйләнеп ҡайтҡанға ҡәҙәр. Иренең асыуын килтергән ҡатындың уның күңелен күтәргәнгә тиклем. Иҫеректең һушына килгәнсе. Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә беҙҙең ерлеккә теш тырнағы менән йәбешкән насар ғәҙәттән, яман сирҙән ҡотолорға ярҙам итһен. Илаһи, әмин.